mbecha iji. Na woro kuria kurio, no bu kinya ukuitaita interest iria ukethirwa ukiria nayo mbecha iji. So, wa mbecha iji hakikisha nukwiria na ntuku 14 ora ikwendekethua ni mbecha iji. So, inya *254#, na withirwa ukiawa mbecha cia Hustler Fund. Ni ati ati kathiringi 500 na thiringi 50,000, na iri available kiri Mukenya wenthe uria ukinyitie miaka 18, na ina kibande, na ina laini registered. Ntikumakania kwethirwa ni laini iriku utumira, ethirwa ni Safaricom, ethirwa ni Airtel, ethirwa ni Telcom, wewe unaweza pata mbecha cia Hustler Fund. Thaa 2 ikirukite ndagika 16 ndene ya mubango wa Chanchamuka. Karibu sana, Bwana Bayenia, thank you very much nontu bwa utonera kanyi, nkumenya schedule yaku ni very tight, lakini ukaamua kukuja. Thank you very much. Asante sana. Karibia mic kidogo. Asante sana, Bwana Martin. Yeah. Nontu bwa unkaribisha. Mbere kamba njirire na ukethia muthikiri wa Weru FM. Sure. So, Monday ndabonere bukiaria kiri nyumba cia nteto, both local na national, buukie mateta. Untu buu ni bwatumire kinya KMPDU kinya bo bararia. So what exactly? Ni mbi biongwa mateta yenu nontu kuri Mumiru omba kwithirwa akari nthi somewhere, akaua antu baba ni bamenyerie kutheta. Martin, kinya batu tuno ai kutheta. Yeah. Nontu uti muntu wira rukiria rionthe akitheta. Yeah. Nontu itwi bacio tukena inya twi nkoro. Ora ugwe, tumbite kwithira tukiaria na media Monday, a Meru na inya nationally, na ndene Meru kwina challenges twithite twinacio. Na icio twarira cia ntuku iria twi unions cionthe cia health workers ba ndene Meru. Kia mbere, kwina insurance cover iria twithira twinio in a lot of challenges. Na cover iu ithirite ina tu divide into maita athatu. Kwina baba devolve from ki national government, bo bena comprehensive cover ya NHIF. Ibakomba kuona services cia mayo, cia metho, na any other service akwenda as an outpatient. Kwina cover ingi niyo ya MUA. Officer. Cover ya? MUA. Kwina MUA insurance. Na bau ba ki MUA, kinya bo bena comprehensive cover, na bau baba job group cia iguru. Yeah. Kuma job group K, L, M witia iguru. Kwina bana bo baenje kwinama, na bo ibo baingi. Actually, 80% of workers ba ndene ya Meru County i job group J kwinama. Na insurance ii Martin ti health workers aki bena thina. Kinya muikia ugoti, mugitithia ugoti, beta ba former kanju kamtumire riitwa riu. Kinya bona bena those challenges, na anybody else wa county ubatere kwithirwa na that insurance, aina thina niuntu urite cibitari ukerwa, first of all, details ciaku kwi we kwithira ci aya ni inthuku ki system, koguo utiumba kwa covered ni insurance. Yeah. Ura niwe kwithira ciawe ci sawasawa, ukerwa cibitari aki umbikia gwita, ningi witwa Life Care. Ndene ya Meru muntu wi Maua, no Life Care. Muntu wi Timau, no Life Care. Waya Life Care, ukerwa ubaterwe kutumira to a maximum of 1500 ya peke yake. 1500? Na consultation ya 2000. So, utopa. Seriously? So, hapo ni cover ici nukwaya. Insurance cover ici nukwaya, ni cia thirikari? Cover, bura kwithira gukari, devolution ni ikwia, national government ni ere counties instructions, ibethe bena annual cover ya private kana NHIF ira counties ikenda u choose, ya u cover their employees baba bandikite directly, comprehensively. Ta uria ba national government, na ta uria ba seconded national government, betha bakirerwa i national government. Actually, baba baere seconded, barerwa i national government their comprehensive cover. So, baba bandiki county kuma 2013, nabo babatire kwithirwa bakichwerwa comprehensive cover i counties. So, bura gukarikire Martin, kwina cartel ciatikire over, ciatika advantage ri ngavana etu araikitwe na Senate. Kwethira kwina renew ya contract ya MUA. MUA yete subcontract Makal. Makal e subcontract Minet. Na antu baba bonthe bakwenda kuona profit. MUA ni kwenda kuona profit kumania ki contract ii. Makal ni kwenda profit. Minet ni ere kuoffer service, ni ere kwenda profit. Aya, waya ki facility, yani ya kuoffer services, ni kwenda profit ki mbeca iriku? Kwou gwatwika service ira batwi aruti ba ngugi tukoona itina maana. Let me ask, kenda twithirwe twitanitie umwe. I thought NHIF ni mubango jwa thirikari, na yo ibati kwithirwa yikava, you know, officers ba thirikari, kana aruti ngugi ba thirikari. So, ni tontu bwikwa kiri kambuni yeta contract kambuni ingi, ni contract ingi, ni contract ingi. Bwana Martin, NHIF ni the best. Na NHIF ni the na cover ili. Kwina the national scheme na managed scheme. National scheme ni ire everybody. Uria ugwita 500, ugwita 1000, uria ugwita 5000, bwinthe bwitha bwiki national scheme, na wona services, minimal services, ya just an emergency, iria utokewa Panadol, Amoxil, lakini utikulukithua uguo. Na ni etha ena mwananchi wa kawaida na kila mtu. Managed cover, nayo yaria nawa ki institutions cia thirikari. Iria ita institutions cia thirikari, kisheria, bata ki NHIF baberi tukwenda ukava officers betu ba, na they are this number na twenda this package. NHIF yabwa quotation, bukaria bukethira bwina cover. Na ibu aruti ba ngugi ba national government bethaa bakari uu, bakirerwa i national government. Na ki ndene counties, out of 47, i counties mwanja aki itaetire ki private companies cia opt gwita ki NHIF. Wea bwa NHIF, kinya ugathiria cover eku, rimwe ibalila cia bakona nuku need service, na bakakwestendera some amount, na ukendelea na cover. But the challenge with now private companies, ibakwenda ku make mbia. Is a channel ya antu kwenda ku make mbia. So, baki make profit, bakainyiria the services iria tukwona. Yeah. So, insurance you cover 1,500. How do you deal with that? You know, na maybe, so does it cover kinya family yaku kana iyo yake? Martin, I think insurance iyo mweteo ni untu ka nkwe example ya muriti o ngugi umite Mutuati. Kuma Mutuati mwanka Meru, wikatumira like 300 shillings, 300 ucoka, that is 600. Akethira aguyanitie na mwana owe, bomba utumia that 1,500. Na bea 15, nini kaverete umba batethia kuba treat. Kuika winya kaverete o. Question. Nuwe wasainire cover ijiri ukua, batekera advantage, ngavana aria aikitwe Senate? Nu wasainire mantu ya? Esainire thirikari. Baba basainire ba thirikari no babati usaina no basainire, gutina problem. But the challenge now, ikwithira iba reduce the cover tu. Na according ki directive ya national government, ka SRC iretikira cia ya authorize ma, ya antu ya cover ii, ni ayanete amount iria muntu abatire kwa covered per job group. Actually, the lowest i 180,000 outpatient. Last year, MUA nio twareanio. Na ni ari sawasawa. Waita cibitari inya utumira 20,000, 30,000 bunka, utikuluka your cover, total cover iria nio ya 180,000. Yeah. So 180,000 ine bau kuwa ba group J, Yes, group J. Bau by lower job groups. But now the challenge, after county ku renew the contract, MUA yetire subcontract another company, Makal. Makal niyo subcontract Minet. Minet niyo ethira ina facilities iria ete contracts. Na all these people ibakwendaga profit. Na barenda profit kwa kimbi iriku? Wairi County. Yeah. So, buki address mathina ya yenu, bura address kiri uo? Batwi tuti mami ungi no mwake. Niwe twicie, na niwe tukumwira itu ukomba withira nombe ututhikira, wigue thina twi nacio. Na nkwire challenge imwe iria mbonete iria ukindene thirikari, Bwana Martin. Riria muriti o ngugi uria uri nthi ena challenge, nutirima yontu ya ngavana, uti muntu ukandimiti amwirire ete ndabwithia makosa. So, akita kwa brief akerwa mantu ye sawasawa. Na nio twendaa batu riu tukethira twina ngavana wengwa, twamweleza, twamwira twina challenge ii, tutethie njira ii. Na batu turionaga ngavana mantu jaa atiumukinyirira niuntu twandikite barua inyingi tuki request for a meeting. Na batu batwichi ngavana wika nakwenda kucemania batu, lakini barua itukwandikite wita ati itiucokerwe, twina barua nkuruki ya mwanja, cionthe twika cia obisine. Sorry Bayani, nontu bwa kuuria buo, lakini acting chief officer wa health, ndagitari, right? Advisor wa mantu ya health ni daktari. Advisor wa mantu ya, I don't know, politics or what, ni daktari. So how come antu baa bonthe batikwira governor bura kuri? You know, the other day, was it Dennis? Dennis nathurwe kinya wari advisor wa governor. So, na nari kinya wikire union, na ni mutongeri wa unions iji. How come mantu ya atiukinyira governor? Kana maybe yo mukinyira no ati act? Au ntimea kwira u Martin. Niuntu ntithira bathiatite onthe menya thi bamwira aka batimwira. But buria tukumenya kwina thina, kwina challenge ki muriti o ngugi, na twandikite barua cia kinya obisine, nkuruki ya mwanja, na nio tukuromba ngavana akethira no twibwa, na atwite mucemanio, tumweleze thina iyo twinio. Na kwi bo ndakwira Martin, kwi antu batenda kwira ngavana uma, kabera president uma niuntu no kira kumwira uma ngavana mumena. Kweta amwire mantu ya sawasawa, gutina thina. Na riu kwina thina. So, ntikumenya thi bamwirite kai bamwirite, lakini kiria tukumenya ni ati muriti o ngugi ena thina, na ti muriti o ngugi wa ugima bwa mwiri peke yake. Kinya unthikirite ungi uria secretary fulani, clerk, baria ba collect revenue iria cia car park, bonthe ibakunthikira na ibakumea mantu ya nkwaria ya uma, niuntu bonthe ibakuria thina iyo. You know, Bayenia, untu buu ibu sound very, very ironical, eh? Kwithirwa mwaani wa utungata bwa ugima bwa mwiri atikwona these services ira abatire kwona kwithirwa akiona. Yes. You know, what I know ni ati ontu makanga kana conductor o ngari ya matatu, akiawitia ngari-ini ingi, especially akimenyekana, kinya kuria atiria. You know, nkethwa nkirua hoteli, hoteli-ini ira nkuria, nkiagura biokuria kuo, I will not be charged. So, I thought daktari o tu ukirita general ara, ukiawacu ukarigitwa utheri general. Ari. Because you're working there. You are a staff. Martin, tukiagula tukabwithia uu, ugeta ugeta kiria kondi mea bukanjire kuwa tukuiya ndawa, na that is why. Lakini kangwira Martin, kwina cibitari ciina ndawa na kuchiti na ndawa. So, ya general no wite, maybe ni untu wina ciringi eku ukaria ukona ndawa. Lakini kwa rural areas, facilities, dispensary, health centers, report ya tu receivite, imwe itina ndawa. Ingi wamba wetha ukenda kithimi, ukethira kithimi kiu gitio. Kingi nakio, Martin, kwina amwe betu, and kwi bamwe betha bena mirimo betha bakithiatairwa. Watima muntu neta Aga Khan every month, nontu ena chronic disease iria etha akithiatairwa, kwina baina maybe kidney disease, kwina heart condition, na ombikia wita ikare ni akwina cardiologist. Unfortunately, county tutina cardiologist, Meru County. So, kinya ukethira ukienda uthingatirwa aria be ndene ya cibitari yetu, utiumba kwona service iu nontu utinio. Nio cover ni atutethagia watwika we wi ndagitari, wina thina, ukomba gwita cibitari ukona service injia. Yes. So, ikwenda tunoka kanini tuthomerwa nteto cia biashara, bwana Bayenia. Lakini twicokera, ndenda kumenya kwethirwa ka thirikari yongwa itiwitikia services ciayo, nontu ukea kwithirwa, bwa mbere kabisa, NHIF itiawa contract ya kuinsure madaktari. And then, iria ikaawa contract ii nio, baria ikethirwa kana kurwa batire gwita cibitari, ni cibitari iti mwingi kana iti thirikari. Is it that you guys, thirikari itiwitikia services iria bukwana kinya babu kwingwa, kana yongwa itiwitikia services iria ikwayana? Ncokere kiuria kiu twacokera tuthome nteto cia biashara, itucokerete nyuma kaita gati kuraya. Inya *812*980# gwikira Nisambazie ja Skiza tune yeku. Eh, buda, umefanya poa kunicall. Manze, naomba unisambazie tu kachwani. Kachwani bana. Hauna chwani? Cheki, nijenge kambao basi. Nijenge kakredo kambao. Hauna hata bao? Basi ka Ashu basi. Nijenge ka Ashu man. Ashu man. Buda. Brother, nijenge jo. Niko ndialala buda. Cheki, vile nimekupunguzia hiyo yote chwani mbao. Ashu. Manze, mabro ni kujengana jo. Nijenge leo na mimi nikujenge kesho. Inya *812*980# gwikira Nisambazie ja Skiza tune yeku. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Kuuma guciarwa kwa gakenke kaiji kiene ja Weru TV, itwithiritwe twikura na gutamba ja rungo niuntu bwaku gwe mutegeri wetu. Iri njira imwe ya gutigira itukugukinyira gwe mutegeri na njira cionthe, nandi no wone Weru TV kiri Signet na Pang, free to air, StarTimes Channel 440, Zuku Channel 39, GOtv Channel 96, na nandi turi kiri DStv Channel 368. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Weru TV, rumuri rwa Ameru. Clap your hands, all you people. God can change your life. You can be able to cry like Jacob. I won't let go. I won't let go because I want you to change me. KCC will be a sending base of missionaries across the country and parts of Africa. Caleb no aciujuritie jangi ariuga atiri, "Twiteni nontu we are well able." That is a transformed mind of Caleb. Jau i mathuganio jagaruki ja Kalebu. Because when you have a transformed mind, nontu riria wina mathuganio jagarukene, you know the goodness of God. The Lord go with you. Mwathani arwetania nawe. May the Lord give you rest in everything. Na wakwe kunogoka. God will take care of everything. Nontu Mwathani akarungamira mantu jonthe. Hallelujah. Amen. This must change. Mantu no mwanka jagaruke. It is a Gibeon. Gibeoni. It is a Gibeon. Gibeoni. People will be connected to destinies. Antu bakagwa. Celebrate the Lord. That is why we are talking about knowing Jesus the more. Na ikio gitumi tukwariria mantu jegie kumenya Jesu nkuruki. Inchamba na wakili uri nkuma kuuma nturene tije kiene ni baingi wondine ya Mbeu Tigania West. Even if you were to look at this case with your most magnanimous and generous set of eyes. Indi njotewe wakili itharite kunthe Kenya na kinya kuuna mianka. This is not the Supreme Court of the Republic of Kusadikika. Wakili Muthomithia Nkolu akurire jana bangi kawaida ntere cia Tigania. Turia nyumba ici nyanki, itorara inya mpara uthu, umba gwira antu mantu, bambailirua ri, itoria ndi inda, na nkunguni, na ndua. Na kiria iji rugendone ruru no mwanka arinde kwondorania nabu. The very first case yari James Orengo. Bai joint we bathatu uriku? Na ndabajinda ndikayana katathiri inya mieri ilingi. Na naciitire thina itikarauma maroko awe kairi, nontu nkethi cia muthini ijukagua ja kuromba. The race is not for the swift and the battle is not for the... I really saw my life change so dramatically. 2 months, uu ndi muntu ukuthoma ngazetine, ndi muntu ukwonwa TV-ine, ndi muntu ukuinteract na president o Kenya. Amwe na kwithirwa i wakili, Thiankolu ni mukuru o nja, baba, muthomi o ja riitwa riawe, na ti rionthe ethagirwa ari ngugine ewe, indi amwe na buu ngugi iji ti mbuthu gukuthugania. Lawyer ya uni Kenya buu iko nkiwethira ba Githu Muigai. There is a dark side to it, which is you have to work very hard. Ukarai with documentary lori chu, and you have only 4 days to prepare and go and present the case, na nukwona i case ikamatite antu ba Kenya bonthe. Ni Jumatatu eji kiri gikaro na kaunti. Kuri rimwe ndera Ruto nkamwira, ndi bone president, antu baintuma baimbira au, ndabere nkabera, ndabere tutibu turilite uu, bambira, "Unakataa tu, Mungu atakuona." Mubango jwa gikaro na kaunti uretiri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni ejanaga utungata kiri abiashara gukurukira gukiri biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kinya kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Gikaro na kaunti, ngono cia mwanya umaririte gwaku nja. Way of you know, corruption, kana ni mbibi biongo bikwendelea au? Martin, unfortunately, ikwithagwa na mantu jamaingi ki thirikari, ki systems. Yeah. Na sometimes kwethagwa gutina overflow, kamba ciumwe ni overflow, eh? Ikwithagwa kwina challenge ya kumove, kana mantu jamwe kwithagwa yaitirika ki department cia thirikari. Yeah. Ka nkuthekie Martin. Minet, ikwayana ki private facility insurance. Ibandikire a contract proposal. Yeah. Na baurie county government bombe kwithirwa bakidiscuss, babo kwithirwa bai contract public facilities, kenda bombe kwithirwa antu babo, members babo bakiona services ki cibitari cia public. Like miaka 3 ithiri. Iri methene au, yeah, utomitongethia. Actually, MBH cionthe ibatiri gwithirwa cicoka ki thirikari ringi. Yeah. Kethira twi na contract ya ki public hospitals, at least tukaira inya aruti betu ba ngugi, iteni cibitari iria na ndawa, twitreat yo, nikenda tumba utetheka. Lakini unfortunately, Minet itina contract na county, na contract iu niriite au ki miaka 3, yeah, na itina muntu wa contract. Lakini Martin, thina cietu ti insurance yake tukwendera gucemania na ngavana yetu uria twendete muno. Kwina thina inyingi muno, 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 iria tukwenda umweleza, yeah, ya kwina employment, kwina shortage. Shortage irio inene muno ya aruti ba ngugi ba ugima bwa mwiri. Na ika worsen mieri imikai iyite. Niuntu kwina staff bandikirwe ni under contract i national government ba UHC. Na itwithirite twina bo na miaka 3, na miaka 3 iyo ita kuthira. Ithire in 1 or 2, 3 months. Na antu baba bauma ndene ya facility cietu, kwina services tukainga. Yeah. Aya, ti butwata ndume njia, bara nabo bena chronic diseases, nabo bakaremwa kuruta ngugi niuntu gutina insurance. Na nio tukwenda ucemania na ngavana, tumweleza thina cietu iria twinacio, na tucoe solution, yeah, ya mathina iria twinayo. First of all, how far is UHC? UHC iri operational Meru? UHC estopere at bamombe kuthithika ni employment yake, ya staff aba bandikirwe. Meru twina around 30 clinic officers. Ba UHC? Ba UHC, twina around 170 nurses ba UHC. Na kuma national government yo bandika, nothing else yomba kwithira ikithithika ya UHC. So, barita ngugi mbi? Ngugi yoo ni just clinic officer like any other. Yeah. Bena qualification ya other clinic officers. Yeah. Na nkwira Martin, the unfortunate thing iria ikarikire. Staff baba barotumwa, human resource management yendelere yaka bario permanently. Yeah. Wasirima kwi bo ba UHC ba facility in charges. Kwina bo specialist, baku offer specialized services. Yeah. So, barikia kuuma, service ikaingwa. Oh, so, bairita ngugi, tue for example, ni a general bakuritira ngugi, bairita ngugi, yeah, ya kabandiki ni county. Yes. But bari on contract. Bari on contract. Na contract iria ikuthira in a month's time or 2 months' time. So that means bukethirwa buri in short of 30 clinic officers, 170 nurses. 30 plus kwina bo nao within these 3 years, kwina bo baba release wita cukuru. Kwina bo baba exitire the system, maybe retirement, and unfortunately kwi bo inya baba batutiire, baitwa. So numbers icio cionthe, tukachoka almost 50 or 60, yeah, shortage ya twinio. Yeah. Ki department kwina yo, kwi yo strategic plan ya 2021, 2023, ira ba declared critical shortage ya clinic officers at 100. Already twina shortage ya 100, twina UHC staff. So these 30 be exit, it will be even more worse. Ankwira kwina facilities imwe ikaingwa permanently niuntu atirima. Facility ibatere kurani, kenda irani weekend, at night, outpatient. Lazima ithire na around nine clinic officers. Yeah. Kwina bo bena four clinic officers. So four be exit, na bamwe batharimwe wika muntu ona mwana, batiwa baili bathatu, so ikamaanisha facility ikona o muthenya aki, buka rukiri aki, yeah, na twinge. Yeah. Na iyo mantu yo tukwenda kueleza governor, kwina a lot of challenge, na ituko foresee. Na tu as leaders, na as workers, i lazima tueleze governor tumwire kwina thina iyite. Na tutetera thina ya mwananchi aumia, i lazima tumweleze mapema. Aya, kwina challenge ingi, Bwana Martin. ki dispensaries cietu na health centers, iria iti na inpatient, iria itikumba collect revenue, cina a lot of challenges cia kuria workers. Kwina mbeca ciaya kuma national government, yatwari ki national government, cia utetheria ku support system, counties, facilities, dispensaries na health centers, ki primary health care. Mbeca iu ciarekea kuya ki national government, na county government utiyo ya allocate. Kwina cio ciaya cia ndona cia Danida. Itera Kiraitu, kwina ari na some mismanagement na Danida ireka kureta mbia. So, thaa ii twina staff ba dispensary na health center batari almost 16 months. Why? Ui mukuru witaga akauga nkarachi cibitari, akera mwana imbitaga ngwine ntuku cionthe, lakini atariwa. Kwina murui, kwina muthambia, antu aba bonthe barite for that long. Nicio thina tukwenda kueleza ngavana, tumwira kwina a lot of challenges. Na challenges ii twakara nthi twamweleza, wika muntu wi ki system no akira agwitwa ntiumire kwira ngavana itubwithitie makosa, aeta athomerwa kana ngavana amwira, "No, ii makosa yenu, correct." So, watirima, nanga batu union officials na workers, tumbikie kuwa kwina this challenge, na ngavana kawata thina wire oguo. So, just by the way, how come kiri regime iji buriona maybe kuri muntu wote ukinyithiria gavana ntumwa, but in the other regime, gavana niwe wari athina? Martin, ankwire, uti ngavana ukuma itine na thina na workers. Ka muruti, ka mwananchi. Mwananchi umia no amuringire kura. Ya batu yaka, nti ukuitha, aruti ba ngugi baringire ngavana Kawira uria twendete kura, na wingi muno, bamwe bamukampinira kwa wingi, nontu itwona niwe solution yetu. But challenge ya yanjirerie, na twonete na experience itere Kiraitu. Utirima kethia ni officer wa atia atia abwithia makosa, atienda gwita kwira ngavana ndabwithirie makosa. So, riria union officials bakea kwaria, akauga bai wanasiasa, bai siasa bakuringa. So, ngavana akayukia notion antu aba batiita atia, batiumbenda. At the end of the day, workers ba frustrated too much, iria utirima kwina that wedge between the governor and the workers. Na workers. Lakini natu tutikwenda tukinya au. Ka tukwenda o mapema mapema, twire ngavana kwina makosa yario, kwina thina irio, na icio thina ici ithe ikite atia, ikia resolved. Na nkwira Martin, nti umithia uririku, hypothesis iku tumbike u create, kwithira union officials, baba ba representative ba workers, bakwandika barua nkuruki ya inyanya. Na utie kwa respondent tu. Whom do you address? Bwandika barua ii? Barua, officially tubati ku address ki ngavana. No tu address, kwina imwe ci addressetwe ki deputy governor, kwina imwe ci addressetwe ki county secretary, secretary public service board as the employer, lakini cionthe uti ucokerwa. So, ukweta mantu ya unyiu bwa maabisa ba utungata cibitarine, macibitarine ya Meru. So, the other day, someone was complaining ati thirikari ni kurekeria babwi bweta macukuru, bweta kuthoma, kana kwongerera kithomo areas, kutina ariti ngugi bakwana. This conflict iria ikwijira au nontu uwe nukwenda kuthoma, of course, nontu bwa kwongerera uume na kenda wa promotion, but on the other side, thirikari nio itina enough people ba kurita ngugi, whereas uwe nwitire na itiandika muntu ungi maybe ku replace kanya aku, riria uri cukuru no ukuriwa. This conflict, how is it supposed to be addressed? Martin, uti conflict irio. One, as an individual, ibati ku advance. Ntibati u stagnate nontu thirikari ikuria kwandikana. True. That is the first point. Two, mwananchi wa kawaida atibati kwatwa service nontu thirikari itikwenda kwandikana. Ankurie kiuria, Martin. Kwina theatre yakirwo Timau. Iita ria Munya. Kwina theatre yakirwo Muthara, iita ria Munya. Kwina theatre Mutuati, yakirwo iita ria Munya. Theatre itaomba kwanjiria kwa operational. China machine, na kiaitie ni anesthetist. Na maybe theatre nurses. So, what is wrong? Uni nkaona kwina gap au, ndombe rutha mbite nkathome nka anesthetist, theatre yomba kwa operational, mwananchi ona service. So, utina conflict of interest. Ndite kuthoma kenda ntethia mwananchi wa kawaida. Na inya we thaa ii, Ukea kwithirwa wina thina tu ya, for example, ritho uti ya ki daktari general practitioner, wata ki daktari uria specialist o metho. Metho. So, ai balancing, na thirikari ni ibataire kwariria na suggestion yambo mbikie kuua, na nkethia ndini governor, kana ndini somewhere, maybe, nkia ki set a commission kana maybe a team ya untetheria kwariria holistically, nimbi thina ya department ii ya health. Nontu kwina a lot of challenges. Na challenges iria riria wakazi bariria, barirwa ni wanasiasa. Lakini ti ati wanasiasa. Undi ariria Martin. Iria nkuruta ngugi nkwenda mwacie aana acoka ambira, "Ndagitari, no antetherie ni ndabwire." Ntithia nkiwira churia nkwona mwekuru akethia aumite Mutuati, akarema kundeliver normally, atwika eta theatre, and the only place ombika gwita theatre no Meru General. Mathaa yo yochwa ambulance, uchwa mauta, anga sijui nunua, fanya, kaita kau konthe mami wetu kena ururu. What if kwethia kwina service ya untu ya kwethia no ukumwe theatre Mutuati? Ndeke inkai, akethia utetheka, na akethia atiri in that pain. That is my happiness. Na that is the happiness of every worker. So, tell me, daktari, difference ya bura health ikumanagwa county ya Meru na bura ikumanagwa county ya Tharaka Nithi, nontu for the longest time ever, ntaigua matheta ya Tharaka Nithi. Yeah? What's the problem? Is it ni governor, ni antu baba baria ati kenu na governor? What really is it? Kana thina ni babwe bwendete kutheta muno, you know? Martin, batu tia twendete kutheta. Na kethira twendete kutheta, wananchi yo wetha baraugira antu aba batheta utheri. Na one thing iria nkaukira mbwe kutina ndawa, mwananchi o kawaida akaresonate nabo nkua nontu aeta cibitari, na erwa gutina ndawa. Gutina ndawa. Na kambue kintu kimwe, kwi buo Tharaka Nithi, ukweta Tharaka Nithi. Muthomi Njuki ukuma first term ewe, na atirimia challenges inyingi muno ndene ya Tharaka Nithi. Actually, Tharaka Nithi ari ukara every month, lazima wikinya bwinthe bakerana tukaereni muchara. Nontu jutiya kirahisi. Ibaremetwe kwandikana ndawa iteya, ikwari na a lot of challenges. But Muthomi akwija, na athikire all stakeholders. Aita union officials, aita the department, na abareta bonthe at one level. Baraniria na bona where the challenges, na bachwa solution, na bandikanira MOU, na those contract cia kia implemented. Mwanya ndene ya Meru County, aria thina twithite tu ni untu twithite tukiaria muno. Ita ria Munyi kwari na maybe some challenges, iria ciomba kwithira ikia resolved. Lakini tukinya ita ria Kiraitu, tukaeta tukaringa kelele, tukaraniria, tukaandikanira, nini, an agreement, agreement ii itiuyurua. Tukanjiria ringi kutheta. Twanjiria kutheta, the only solution ni ngwitikia inya wi bwaibachua. CC etagwa bai ba wanasiasa. Yet, ibo bati ku implement agreement ya tutare achio. And another thing, kwithira kwina that challenge, Martin, ngukueleza. Ugatiri officer uria wi below, maybe uri in administrative line. Sometimes, batina that, maybe they might be willing, but kwina that, I don't know whether fear factor or anything. Kana sometimes nontu muntu nakwenda kuonekana kuruta ngui. Miaka etaire ngavana mantu ye sawasawa. Na ibwo kelele akera ngavana, kwina hizi nini explanation. Bai wanasiasa abendete kuringa kelele. Lakini kitha Martin, ka twendete kuringa kelele utheri, wakazi betu batiumba kutwithira baitu support. Niuntu one thing ugwikwa muntu akiaria, no ukona kwi antu babaingi njuri muthiatite, no nubati kuria muntu eni mbia kuua. Ukaigua kia gikiaria, no ukona kwina bia bingi bingi nyuma. Nubati kuthikira bia biu bionthe, ona ethira anga biti na kaume, anga biti athomere bio na kaume kidogo. You know, kwi muntu umwe umbirire muriti nguo county, in some other department, iti health, ambira bethira bweterete bugoma babwi kana bukie matheta nontu kinya bo batethukira o. Martin, ankwire, tauni ii, I think, antu aba bomba nyonchokeria nkatho, mnya ni ati health workers. Uni na other officials. Maita maingi njamanitie na kinya bamwe ati my chief officer. Muntu akwira, "Ndagitari, wiruta ngugi njega muno, niuntu inya ini ndaremetwe kuria nyumba, lakini kutheta oku gwatuma ndaria nyumba." Thaa ii uria ukuita ugoti, wita wa park ngari akwira, "Ita ugoti buu, lakini ngukwira ibwea, Niuntu no atumire ndeta atia ndari wa muchara. Nukwona, eh? Wamuthania 50 iria ya parking, aguthania 200 akwira eta ukaria yau. Lakini yai yakwa. So, but the challenge yatu nio ndene ya system ya county ya devolution. Health workers ibo bena the unions iria registered, kwina process ya kuregister union, na ika recognized i county. Unfortunately, aruti ba ngugi baba bangi batina that union, batina that voice. So, watima kwina that challenge, lazima bategemee baba bangi baina union. Do you think maybe Department ya Health ni bati ucokwa kiri national government? How was it? Nontu ingwitikia no rikuo kinya itare riu ria mbere ya devolution. Do you think maybe department ii ni bati ucokwa kiri national government ni ya kuombana nio, kana maybe some, you know, imwe cia department iji, kana structures imwe cia department ii, no, the word really, ibati ucokwa kiri national government, kethirwa ni kuriwa michara or something? Martin, kambue, kanchokie mbue one thing, constitution ya 2010, it was a comprehensive document. Na nenda kwalilia in terms of challenge ira wananchi bari acio, na ira nthi yari acio, kenda umba resolve. Na one thing, health department, it's a very costly department kumirun. Na kwithira nuku meet the needs cia health needs cia community. So, ku devolve health, nkauga it was a nice idea, but also a very bad idea. Good idea, why? Community ni kwithira i participate thaa ii in terms of their leaders, nontu bwina MCA, kwina governor umite within the Meru County, maybe in that region, na kuumba ku meet na resident wakamenya muntu ati ukwenda theatre, area ingi ni kwenda this infrastructure. So that one is a good idea. But ki bad idea, ku devolve workforce. It was a bad idea niuntu gutai na capacity building. Counties thaa ii bategemea mbecha iria ikuma ki national government. Ku national government karia batumira mbia, they won't be able to do anything. Na ankwire Bwana Martin, lack of priorities ni turetete challenges inyingi ndene ya this department. Nontu watirima, ontu ite riria Kiraitu non-essential service providers ibandikirwe babaingi muno, muno, muno. Munya atire workers bonthe bari around 3000 ndene county. Thaa ii turi around, I think, 6000 something. Lakini walilia ki bara ba essential service providers ki Department of Health, bara extension workers, agricultural extension workers, batombe kwandikwa in numbers. Lakini kwi antu bangi bandiki au tukumina ariku. Na bari because of political issues. So, counties ichabatire first of all cia capacity build. Bombe kwithira bai prioritize right, bakamenya kiki gikwendekana, but not politics. Ti kwithira kwa reward politician, other political ni supporters. Ikwithira we kukwaliria service ii ni ekwendekana. So, wamburia thaa ii, ngakwira county ikaomba kwithira itiongelwa mbira allocations iria benacio. 2, 3, 4, 5 years down the line, bomba kuremwa ku run the department. Niuntu wora tukwendelea, nobuo health needs ikwongeleka. Nobuo demands ikwongeleka. Na demands ora ikwongeleka, then ki employment, turire o kagina gaka utiaruka ka development. Thaa ii Meru County ina 3.8 billion iria ciutiaruka cia development. So, antu bakandikwa thaa ii, ugatirima no mbeca icio ite atia ciotauka. Ciotauka. Lakini aki national government, bena a lot of billions and billions of money, iria igwita yontu ya Ministry of Health. Ministry of Health ni ina more allocation nkuruki ya 47 counties total allocation ya Department of Health. Sounds ironical anyway. Yet, counties ici ikuoffer around 95% of health, health services. National government ina just the level 6 facilities. Iria ci self-sustaining. Iko generate finances. I think guti muntu eta kuwa treat utheri. Kenyatta, Moi Teaching and Referral Hospital, Kenyatta University Hospital. Utu wita kuwa treat utheri no tokare a lot of money. So those are facility iko generate a lot of money. Ata afya yao zikae kwithirwa ki policy development. Lakini bena more billions allocated there. Nkuruki iria ikunenkerwa county. So, tukithiria nontu nkwona thaa cietu ikuthira, Bwana Bayenia. Ntikumenya kethirwa no umbe kwariria untu bu, but the other day, itwabwithirie story ya mochari ya Meru. Na what is the situation? Nontu twerirwe capacity ni 60 bodies. Thaa ii ina over 300. Ka tukwona design iu kana what's wrong? Na the other day ndonire DG akiuga baku dispose miri akui 190 Nyambene level 4. Martin, I think babwithirie mzuri na mbucokerie nkatho. Yeah. Na that is how we call community participation ki ku create policies cia thirikari. Nontu you create awareness na that. But let me tell you, Martin, thaa ii ndene ya Meru County, twina a lot of challenges. Both ya facilities cia utreat antu bai moyo, na cia kwa antu bati moyo. Nontu thaa ii currently, ya Kanyakine, Munya natire wa kamochari otiika ki kuconnect rui rwa iruurwa. Unfortunately, ni untu bwa bad politics, mochari ya Kiraitu narere kuruura. For 5 years, ina complete mochari. So, mwaji anybody uria ukwandimitwa ndene ya Kanyakine and God forbid, akomba withe agitwa, arutawa agaikua ku, Meru General. But itucokeria nkatho thirikari ni ndona ibakwenda kuruura, iba advertisite mochari attendance, iu ikaruurwa na ikaomba ku decongest. Twina Muthara, level 4, ina ward, ikwandimitia ajia. And God forbid, muntu agaita kuo, waikua Miathene, I think capacity yao ni 10, bauyura waikua Meru General. Kwina Igembe. I don't think kethira kwina mochari yo isendi Igembe. Nyambene level 4. Maybe Nyambene, of which capacity nio nimbi, i kidogo. So, watirima, these are services ikwendekana. Yeah. Tutiumba kurana away that tutikwenda mochari. Itukwenda mochari ni untu lazima ecosystem tuendelee kuchiarwa na wita atia. No, of course. So, kwina a lot of shortage. Na these are the services ira thirikari ibatire kwariria, kwona facility iku need theatre, iri iku need mochari, ikethia giakwa. Thank you very much, Bwana Moses Bayenia, nontu bukona kanya kuya kwana na batwi. Hopefully, matheta yenu yakathikirwa na once and for all tuthirie mantu ya. Yeah. Wacemania ngavana, mwire itumuchwa. Inya ni ngumuchwa muno, by the way. Wamwona, mwire ngumuchwa. Mwire itumuchwa. Asante sana, muthikiria Weru FM. Tukethwa twicokera twathomerwa nteto na njira indaya tukari na Moses Bayenia, Secretary General wa KUCO Meru Chapter. Au tukiariria mantu ya ugima bwa mwiri ndene ya kaunti ya Meru. Eta kurai, tugucokerete nyuma gaita gati kuraya. Mr.